Malawi Brief. Good morning. Welcome to this video. Last week anduna azachuma atapanga present budget ku parliament kucha tinaona essage ya ma comments kuchokera kwa anthu even amene sadziwa economics amayikirako ndemanga zakhuzana ndi nkhani ya zachuma kwambiri. Nkhani imene inavuta ndi khuzana ndi masalaries ama civil servants. Alright, anduna nanena kuti zero tax band yakwera kuchokera pa 150,000 kufika pa 170,000. Kumano kuonjezera mene ananenaso kuti anything above 170,000 tax yake yakwera from 25% kufika pa 30%. Kodi zimene zikutanthauza chani? Ena amana kuti asalale yatsika, ena yakuti yakwera, ena osadziwa masamu wetu. Koma chilungamo chake nchokuti salary yatani yatsika, ndithu yatsika ni ma percentage angapo. Okay, mwachisanzo munthu amene amalandira 500,000 mbuyo ndekuti akamudula tax imene azikhala kulandira 412,500 something like that. Koma panopa ndekuti azilandira around 401,500. Kutanthauza kuti salary yatsika ndithu kandi 7 to 8,000. Okay, kodi izizi does it mean kuti MCP is better than DPP? Ena kuganiza choncho, koma ineyo maganizo wanga ndokuti this does not make MCP better. Actually MCP is still worse. Actually MCP is responsible for all this. Iziphinjo izizi zikubwera chifukwa cha MCP. MCP ndi imene ikutipangitsa kuti ife tiphule njwera ya moto ngakhale panopa. Tikumvabe kuwawa kwa MCP ngakhale achoka mbomamo. How? Okay, let me tell you this. Zomwe akupanga panopa aboma la TVPs ndi kufuna kubwezeretsa chuma nchimake pogwiritsa ntchito physical discipline. Okay, nde izizi sizingachitike tonse tikusangalala kapena masalaries akukwezedwa nkumayembekezera kuti pakhala physical discipline. Zosatheka zimenezo, zosatheka olo pang'ono. Okay, ndikupasani chisanzo. Kodi tu mageto mwathumu ma areas zimene makhalamo anthu ena amaphulitsa pipe ya water board chemwa mwadala cholinga kuti azimwa madzi aulere. Ndimaona zimene zikuchitika madera ena ndena. Koma water board achi sopusa amangotenga madzi amene atayika aja nkwapanga share amongst all the residents adera limenelo. Ndoti ma residents aja alipira madzi mokwera kwambiri than imene amalipirira. Ndikuti water board aja panga likava ndalama mwina sikupanga profit pa zinthu zimene anthu aja amaganiza ngati kuti akuabera water board madzi. Okay, izi ndi zomwe zachitika exactly zimene amanamveka amapanga mu parliament muja. Chomwe amachita nchakuti 67 billion imene aidya ngati makaka iji yangogawidwa kwa ifeyo kuti tibweze. Okay, tibweze tipange cover ndikuti zitupyazo tiziphulisa ndifeyo masivo servants okhaokha. Alright, momoti bwezi panopa anakuganiza kuti okay tuonjezere chifukwa kuti chuma chikuyenda bwino, tuonjezere masalary chifukwa chuma chikuyenda bwino. Sizingatheke kuti aonjezere masalary pamene chuma sichafika pa level imene afika ino. Komanso ineyo kundipatsa 400,000 ya panopa, koma ndalama ikumapezeka $dollars m'banki ndikundipatsa 412,000 koma ndalama ndikupeza pa black market. I would prefer kuti ndizipeza 405,000 ya ndalama yake zipezeka m'banki. Okay, pang'ono ndi pang'ono mwina m'banki ziyambopanga improve kuti dollar izipezeka pa 1.750 imene at least that's much better, because ndoti munthu uyu amene akulanda 400 ya ku 1000 akulandira $200 koma mbuyo muchi amalandira less than $100. Okay, so mwachilungamo chake nchoti pa value ya money when it is related to the bank at exchange rate ndikuti munthu panopa akulandira ndalama yambiri kutani mmene amalandira ndalama yambiri ya MCP. Even akanakhala aronjezera 15,000 sikanakhala yaphindu mulamuliro wa MCP. Alright, so ndizowawa kuzimva koma chilungamo chake nchakuti it will be better than before. That's how I feel. Okay, imagine ndalama yokwana 67 billion oti imene igwira ntchito for 6 months. Alright, imene igwira ntchito for no it's not 6 months but 12 months. Igwiridwa ntchito mu 6 months ndikuonjezeraso ndalama zina. What kind of behavior is that? Ufuna ulitengera kuti ziko kuti mafuna mukalimaliza ziko nde ine upite kuti it doesn't
okay kuipa kwake mtima ine sindo kumvesa kuti ndingayerekeze ndi chani. So IMCP boma lawo boma lankhaza kopsa kwambiri kwa Malawi including ma civil servants. Ngati pale munthu amene tikuye naye most nda IMCP osati DPP. Actually DPP ioneka yoyipa kwambiri because he's trying to reverse my mistake amene MCP inapanga. Okay, and therefore tikuye nati so patient to save including in amene ndizowawa ndalama nzochepa koma I don't think there's another alternative to do it, to do this to solve this problem. Apart from kuti pabwere a physical discipline, a serious physical discipline. Yoti ifinya tonse koma at the end of the day things will be. Murakumana ndaja kwera masoni maso. Mukoza kwauza kuti chani? It's an assumption. Ndemwe ndiyanga koma sindofuna kumana nawo. Okay. Mpara choka president. That's my decision. So fanta kumana nawo chifwa ndikozo kuya kwambiri mina nkozo banga misbehave. Koma but it's an assumption mango banga assume. Ntaona kuti ali apa ndikoza kungobwerera. Yeah, koma be mukoza kukhandi mautina dagi lori muyafane na. Ayi. Munakuya nawo mpaka na pamene? Yes, oba kulawitsa. Ndikoza kungobwerera. Olomuna kuyankhula koma moleza mtima kuti mbale wanga udala kuitsa kapena chine chake kukonena. Analekerera kwambiri. Kulekerera kumene uja kwa mtondo ina. Sininga. So muraona kuti ayi ndi awo mujeze nawo mukoza kungo ziko ndapita. Kudzankhulana nawo pokapoka sali mtsogoleri wa MCP. Ndiye atatula pansi ndiye mwakumana nawo tsopano ndiye mukhoza kwauza kuti chani. Munadalawira. Abambo munadalawira abambo. Munadalawira kwambiri. Ambuye azikukhulukira.